Jangan lupa subscribe dan komen dan share. Bye, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum guys. Ini adalah acara pertandingan tarik tambang yang diadakan Sijoka Masjid Sijoka antara anak-anak dan bapak-bapak. Inilah dia guys pertandingannya. Dia ditarik sama anak-anak. Dimenangkan oleh anak-anak guys. Tarik tambang. Sekarang terakhir. Jadi sekarang itu, aduh anginnya kenceng ya. Pertandingan antara perempuan dan laki-laki di Sijoka Masjid guys. Jadi ini adalah acaranya Sijoka Masjid untuk acara kalau di kita madrasah. Jadi pesta olahraganya guys dikumpulkan. Nah, sekarang ini adalah pertandingan tarik tambang. Sebenarnya tadi banyak guys pertandingannya, tapi tidak terekam. Ini terakhir, Yos, tarik tambang. Kasa, iya. Yavi, Yang perempuan ternyata menang, yang laki-laki ternyata kalah. Ternyata yang laki-laki tidak terima guys. Menginginkan pertandingannya diulang guys. Inilah dia guys. Yosa. Oh, sasin torimas guys. Ini adalah oke guys, kita pasang dulu. Ternyata sekarang kita mau mengadakan guys, sekarang kita mau foto dulu. Mantap kan? Banget ini setiap sebulan sekali nih acara begini nih. Oke guys, kita lihat di sini guys. Nah, ini guys ya tuh. Kita mau foto-foto dulu. Terakhir karena ini udah sore guys. Di sini udah mulai masuk musim dingin. Jadi jam berapa sekarang? Jam 15.58 udah mulai mataharinya tertutup gunung guys. Oke, sekarang kita mau foto. Nah, kita cek dulu guys. Aduh, simpen ya guys ya di sini ya. Oke.
皆さんいいですか。じゃあ3、2、1、フリーフリーパレスタイン、せーの。フリーフリーパレスタイン。3、2、1、フリーフリーパレスタイン。じゃあ3、2、1。Free Palestine! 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 お疲れ様です。ありがとうございました。Oke, ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあもうこれの閉会式にするので、ちょっと席を座ってください。その場所に座ってください。Oke guys, ternyata ini sudah selesai dan sekarang mau pemotretan beberapa anak katanya, biar buat dokumentasi guys. Ini adalah apa ya, komunitas Shijoka Muslim Association di Shijoka Masjid. Buat teman-teman yang mau ikut gabung silahkan. Ada madrasahnya guys ya, setiap Sabtu dan Minggu. Boleh daftar langsung ke panitianya. Lihat aja di website. Kalau mau tanya-tanya boleh telepon langsung. Pakai bahasa Inggris bisa, pakai bahasa Jepang bisa. Ya, untuk wilayah Shijoka silahkan. Mantap bro. Kita lihat guys, sekarang kita mau foto lagi. Oke.閉会式を始めます。サイード先生、挨拶をお願いします。スミダーストロートサラマナラスーリンナ。はい、皆さん今日は運動会お疲れ様でした。お父さん、お母さん、そして女の子、男の子をみんなで、楽しめたかと思います。そして同時に、女の人の強さも分かったんじゃないかなと思いますが、男の子たち、今日感じた女の子の強さ、本当は女の強さこんなもんじゃないですよ。みんなが成長してお父さんになった時、結婚した時、本当の女の強さと怖さを知ることになりますよ。その時のために準備をしておいてください。はい、じゃあちょっと寒くなってきたので、最後なんですが、預言者モハメドさんのナーハラサルマこのように言いました。モミナのカウイヨハイロンはアハブイランラーヒミナルモミヌアドイフ。ムスリム、強いムスリムは弱いムスリムよりも、良いと、そしてアンラーにとって、愛される存在だと言っています。この強さ弱さというのは体の強さだけじゃない、心の強さだけじゃないです。預言者モハメドさんのナーハラサルマはライサシャディードビスソラインナマシャディードアンラディヨムセコナフサホインダルガダ。本当に強い人というのは誰かをこう投げ飛ばしたり、するような力の強さのことではない。はい、何の強さのことでしょうか。このハディースはハディースの授業の中でやってますよ。本当の強さというのは力の強さじゃなくて、どんな人が本当に強い人ですか。はい、マキシ君。心の強さ、はい、心の強さは心の強さだけど、どんな強さかな。はい、ヤスイン君。優しい強さ、もっと具体的な強さです。どんな時にどんな風にあるのが本当に強い人ですか。はい、ヤフヤ君。
だんだん寒くなってきたんで、もう先延ばしにするのはやめておきます。どんな人が強いかというと、怒りを感じたとき、怒っているときに自分のことを抑えることができる人が本当に強い人だというふうに、学びましたよね。はい、じゃあ最後クイズで締めくくります。商品がありますよ。預言者モハメドさんの名前さんはこのようにおっしゃいました。アリモアブナーコンアシバハワルリマヤワロコバルハイ。アラビアを知ってるとちょっとヤヒヤ君がいるんであれなんですけど、はい、預言者モハメドさんの名前さんは子供たちにこの3つのスポーツを教えなさいと言いました。はい、その3つとは何でしょうか。はい、桜さん。はい、水泳おめでとうございます。はい、プレゼントをもらいに来てください。はい、おめでとう。はい、司会の人たちも参加してもらっていいよ。はい、あと2つ残ってるよ。なんだっけ。手挙げてよね。歌いてみる。なんかスポーツ。寒いから寒いから冬が来ちゃうスポーツではなかったです。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ相田さん。はい、アーチェリー。おお、すごい。マブローク。マーサーが、はい、もらいに来てください。相田さん。はい、最後の一つ何かな。出たのは水泳、アーチェリー。はい、じゃあ今日は女の子が強かったから、はい、どうぞ。はい、乗馬、はい、馬に乗ることです。はい、おめでとうございました。はい、ということで皆さん、体も大事ですし、心も大事、そして知識も頭も大事ですので、皆さんバランスよく、頑張っていってください。はい、今日はどうもありがとうございました。Oke guys, sampai sini dulu ya. Kita akhiri. Sampai ketemu lagi di vlog selanjutnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Free Palestine!